accidente frontal a sosode den un di e camindanan smal yegando e sero na Shete. Esaki tabata djaweps den oranan djatardi. Ta mas o menos pasa di sinkor ku a den informashon di un aksidente di tráfiko. Dos outo, un SUV chikito a dal den un Nissan March. E SUV a bai un poko den robes, nèt den un birada poko skèrpi yegando e seru di shètè. Den impakto aki e shofèr di e SUV Suzuki koló preto a keda heridá ku un bolonbònchi hopi grandi na su kabes. El a dal su kabes na momento di e impakto. E shofèr di e Nissan March sí no tabata heridá. Ámbos outo a keda hopi kibrá. Takelwagen tabata nesesario. Un di e outonan, e SUV koló preto chikito, no tabata tin su seguro válido. Personal di forenses a tuma e parti over di deklarashonnan for di ámbos shofùr. Mirando ku tin un persona heridá, polis di tráfiko a presentá pa hasi investigashon. Ambulans a presentá. E paramedikonan, esnan ku ta salbadornan di bida, a duna e persona asistensia i a hink'é den ambulans pa kuminsá hasi un chekeo ku nele. Su sla na kabes tabata mustra basta fuerte mirando e bolonbonchi ku a keda atras. E persona ku a keda heridá ayera, esta djaranson, a hasi 62 aña. Dikon e tabata riba kaminda? E tabata riba kaminda pasobra el a sali for di kas pa bai buska un premio ku el a gana, un wegi number ku el a hunga. El a gana bòter di whisky, el a gana tambe kaha di galiña, kaha di sperrips, kaha di serbes. Su suerte tabata yera. Awe lo bai buska e premio i awe e su suerte no tabata tei. Paso yegando mas o menos doshe meter for di kas, ta haya su mes envolvi den un desgracia ku a lag'é heridá. Esaki ta imagennan ku nos tin di e desgracia aki. E persona tabata riba pia, un sla fuerte na kabes. Ayera tabata su dia di suerte, tabata su dia ku el a hasi aña, pero awe den ora djatardi e tabata tin mala suerte ku un desgracia ku a lag'é heridá yegando su kas despues di buska un premio yegando kas na shete.